Ṭṭiyara-yi ay aytma d ccirk. Akken i d-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام: الطيرة شرك. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: لا عدوى ولا طيرة. طيرة يعني من الطائر. من الطائر. Llan lmucrikin zik deg lǧahiliya, mi ara bɣun ad ffɣen, yeɛni deg ssafar, i iɛelmen lmusteqbel, lɣib, anagar d Ṛebbi. Nuhni ssexdamen nnawɛ-agi min ṭṭiyara, ad d-iddem ayṭiṭ, ad s-iserreḥ. Ma yella iruḥ ar lǧiha tayeffust, ad s-yini ass-agi atan d la journée lɛali fell-i. Ad iruḥ. Ma yella iruḥ ayṭiṭ-nni ar lǧiha tazelmaḍt, awa s-yini ɣir ma kan lha ass-agi ad ffɣeɣ, li'annu ad d-yili kra deg ubrid. Wi ur iǧuz ara. Wi s-qqaren ṭṭiyara. Bimeɛna tura nekkni, wi nekkni tura i iheddren s lmefhum n iles-nneɣ tura akka-yi, asmi ara d-iffeɣ ad d-ibekker yiwen, matalan ṣṣbeḥ, ad t-iweɣ kra. Mi ara t-iweɣ kra, f menna ara s-d-irr? S-d-irr f lǧar-is, s-yini wellah ma ɛelmeɣ f menna i d-ṣebḥeɣ ṣṣbeḥ-ayi. Neɣ ad s-yini, aɛudu billah, ṣebḥeɣ-d f umcic. Neɣ ṣebḥeɣ-d f udem-ik. Wi s-qqaren ṭṭiyara. Iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: الطيرة شرك. Li'annu akken i neẓra deg dders iɛeddan n tawakkul i yettḍurrun d menhu? Anagar d Ṛebbi. Lɛebd ur yezmir ara ad k-iḍurr. Lɛebd ur yezmir ara ad k-iḍurr. Akken i llan yataca'amun kra d aytmaten-nneɣ d imselmen, yataca'amuna min al-awliya ṣṣaliḥin, i nwan yeɛni d al-awliya ṣṣaliḥin, ma yella d lwali ṣṣaliḥ ḥaqiqatan, iṣleḥ i leɛmer-is. Bnu-yas taqebbet, neɣ bnu-yas-d la villa, ṣṣeḥ d ayen i yellan zdaxel uẓekka-ines. Bnu-d ayen tebɣiḍ. Umbeɛd, asmi ara iɛeddi deg umkan-nni yellan balak d taqebbet-nni neɣ d ḍḍariḥ-nni yebnan akken, ad yettergigi, u ad yettagad kter n Ṛebbi. S-iqqar balak, amek i s-qqaren akken? Balak? Balak ay izewwel. Akka i heddren. U ma yella iwɣi-t kra, ad s-yini, d lwali ṣṣaliḥ-nni i d-ittucin s kra. Llan akka annect-a lɛibad, llan mazal ttɛtaqaden s wakka annect-a. Ur netta ur izmir ad k-yenfeɛ, ur izmir ad k-iḍer. Bel, bilɛaks, wayi i yellan immut, ittuḥwaǧ-aɣ nekni. D netta i ɣ-ittuḥwaǧen. D netta i ɣ-ittuḥwaǧen. Ittuḥwaǧ-aɣ i wakken ad s-nedɛu s lxir, s-nedɛu s ṛṛeḥma, s-nedɛu i wakken ad s-iɛfu Ṛebbi. Idan ṭṭiyara ay aytma, iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: الطيرة شرك.